Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Marhaban ya Ramadan. Kru seumangat, keu mandum bansa lôn ngon sigom donya, saleuem peumulia sabe-sabe keu droeneuh, hana pre-pre. Pat mantong neutinggai, alhamdulillah, uroe nyoe tanggai 14, puasa sekitar 8 uroe teuk. Alhamdulillah, geutanyoe ka lheueh tajalankan ibadah puasa selama 22 uroe, ka leubeh-leubeh kureueng nyoe, hana paih hitungan, hanjeuet bèk jeuet keu masalah. Dan alhamdulillah, dari uroe sampoe 'oh uroe nyoe mantong geubri seuhat lé Allah, dan doa lôn keu droeneuh sabe mandum, meunan cit beujeuet neujalan ibadah puasa sampoe beutroh dan beuna rida Allah, beuna rahmat Allah. Yang sangat penting, geutanyoe dalam puasa nyoe tadoa perjuangan beulanjut lom. Nyan sabe-sabe yang ulôn ingin sampaikan. Jadi, kemudian geutanyoe akan tapeugöt gerakan selanjut jih, revolusi. Revolusi Jadi tagerakkan revolusi selanjut jih sampai melahirkan Dewan Revolusi. Dewan Revolusi nyoe menentukan sebuah konsep penyelesaian persoalan Aceh, baik secara damai maupun non damai. Tapi di CRA nyoe sabe menggerakkan revolusi damai tanpa dengan bentuk kekerasan dan hana pelanggaran hukum. Nyan sabe-sabe lôn awali pembahasan setiap mukadimah lôn nyoe, lôn sampaikan bahwa revolusi nyoe legal, hana melanggar hukum ketika geutanyoe jeuet tagunakan dengan cara-cara yang dilindungi oleh hukum. Tapi ketika geutanyoe tagunakan dengan cara-cara yang melanggar hukum dunia maupun hukum pun mantong, maka geutanyoe akan terjadi saboh pelanggaran hukum yang bisa ditindak oleh pihak mantong, kemudian atau nasib kekuatan, maka bisa dilemahkan semangat penggerakan menentukan sikap droe. Lagèe nyan nyang jeuet lôn sampaikan mukadimah. Kemudian geutanyoe sampai setelah talanjutkan revolusi demi revolusi, artinya pra revolusi yang sesungguh jih. Maka tapeugöt aksi-aksi penggerakan yang di sinan mandum di CRA menjadi rumoh perjuangan, seunambong perjuangan wali. Tapi dengan cara modern, cara yang menggunakan teknologi, cara menggunakan zaman yang berbeda. Nyoe zaman yang sangat penting geutanyoe dikembalikan persoalan Aceh nyoe menjadi persoalan bangsa Aceh dan menjadi hak-hak daripada bangsa Aceh untuk menjalankan hukum di dalam kedaulatan negara droe, kon di bawah kedaulatan negara yang teungoh berjalan jinoe. Nyoe saban-saban tateupeue geutanyoe diserahkan Aceh di thon 1957 sekitar jih, nyang ka diserahkan Aceh di dalam NKRI. Jadi kemudian 49 malah, kon 57. 57 terjadi penggerakan di ITI. 49. Leubeh-leubeh kureueng lam sejarah tu jeuet tabaca kembali. Maka ilôn hana that lôn jak pedoman peuhabéh watèe lam sejarah, karena jeuet taulang-ulang, jeuet tabaca sejarah. Yang sangat penting, bangsa Aceh beugeuteupeue droe uroe nyoe udép kon di miyueb negara droe, tapi negara gob. Nyan Aceh kon negara Aceh nyang inoe, negara Indonesia yang dikuasai oleh Indonesia, karena berdasarkan penyerahan Aceh bak thon 1949 oleh Daud Beureueh. Nyan dasar setelah kekosongan pemerintahan setelah Belanda teubiet dan Jepang. Nyan sejarah singkat, kon tapeuhabéh watèe lam baca sejarah. Nyoe peureulèe harôh tasampaikan cit. Maka uroe nyoe nyang lôn fokus kepada syedara lôn nyang ka aktif, ureueng-ureueng nyang ka seulama nyoe mengerti, baik di luar maupun di dalam nanggroe. Mari kita beugabong, tapeukuat ijum. Kali nyoe beutapeuleumah bak donya bahwa Pidie nyoe beutôi-beutôi kon moyang-moyang geutanyoe. Nyoe beutôi-beutôi revolusi. Nyoe peureulèe revolusi nyang beutôi-beutôi geutanyoe tatunjukkan bak bangsa Aceh, bak donya, bahwa bangsa Aceh nyoe bangsa nyang meudelat, bangsa nyang merdeka, bangsa nyang na lam sejarah. Nyoe nyang peureulèe lôn sampaikan kepada droeneuh mandum bangsa lôn bansigom donya. Mari anggota DCRA nyang aktif, nyoe inoe ka na nyang Mustawali, peusan paspor Aceh Malaya, na tisu. Mandum ureuëng nyang ka biasa aktif. Mudah-mudahan ukeue leubeh aktif lom. Karena nyoe bék neuanggap nyoe Aceh nyoe ata lôn atau perjuangan nyoe ata lôn, kon. Hana perjuangan ata pribadi ureuëng, hana perjuangan ata wali, hana perjuangan ata keluarga wali. Tapi mandum turun-menurun jeuet taperjuangkan ketika na kesadaran, na rasa keterpanggilan untuk berjuang. Fase demi fase talewati. Nyan sabe lôn peugah. Maka oleh sebab nyan, uroe nyoe nyang peureulée nyang lôn peukuat adalah lôn meuhôi ureuëng droe, baik di luwa nanggroe, dalam nanggroe, bék neuseungab. Karena ketika Indonesia hancur lembur dalam kondisi politik nyang hana menentu, maka ureuëng Aceh nyoe ka siap. Bék sampai terjadi watée masa Belanda teubiet, Jepang teubiet, lheueh nyan Daud Beureueh geuseurahkan Aceh keu Indonesia, uroe nyoe ka tamuprang nyoe ngon Indonesia. Lheueh taseurahkan, tamuprang Indonesia. Pakon tamuprang? Kon padahai tateubiet. Tateubiet, tamita cara, beujeuet tateubiet ketika memang hana lagée harapan. Maka uroe nyoe nyang jeuet lôn sampaikan adalah revolusi nyoe menentukan sikap bansa droe secara modern, secara universal, secara utak beuluwah bacut, bék sempit, secara beutôi-beutôi beuna kemampuan untuk baik luar dan dalam. Jadi bék jak éh-éh rumoh inan. Peugah merdeka, buka buku wali tiep uroe Tuhan, tapi hana peugot sapeue-sapeue gerakan. Nyan nyang akan khawatir singoh akan terjadi leubeh parah daripada masa ditinggai oleh Belanda atau ditinggai di Indonesia singoh, geutanyoe hana siap. Ramé karena phon-phon nyang na di luwa nanggroe nyoe sabe meupeutheun-peutheun phon, tapi hana peubuet sapeue. Nyoe jeuet masalah, hana geupeukuat lagée sistem negara lagée nyang ka wali bentuk. Nyoe nyang tasayangkan ukeue. Maka DCR jeuet geucok wali singoh. Apabila ureuëng laén hana siap, maka DCRA nyang persiapkan sistem untuk sambot kedaulatan Aceh ukeue. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan pada ureuëng-ureuëng droe mandum. Maka nyoe neubeudôh di Pidie. Neubeudôh di Pidie, tinggai baik nyang inoe Teungku Musa Wali peue ka geubeurangkat di u Malaya atau kiban, serukan di Malaya, cok peran saban-saban, serukan lagée lôn, asai bék cara meunyerukan geutanyoe tacari permusuhan. Nyoe tajeuet permusuhan, han jeuet tajalankan lam kota singoh. Ha, nyoe tamita lam permusuhan, tapi jalankan meunurot kaedah revolusi hana melanggar hukum. Ha, nyoe menentukan sikap, kon tajak poh gob, kon tajak teuk rumoh gob, kon tateunak gob. Hana geutanyoe. Geutanyoe nyang ka jeulaih uroe nyoe Aceh nyoe kon ka na icok lé Indonesia, diseurahkan lé bansa Aceh. Uroe nyoe geutanyoe harôh takeumbalikan. Hana meusti deungon permusuhan, tapi deungon cara geutanyoe beu-ék tareubot keumbali keumeurdekaan deungon diatur oleh undang-undang baik secara internasional maupun nasional maupun peue huköm mantong. Nyoe nyang teungoh tamainkan uroe nyoe. Jadi bék sampai eunteuk até kaya kali geutanyoe dilhap, ditamong jén peugah haba peue-peue nyang galak aju hanjeuet. Akan meulanggar singoh akan dihadang, dihalang nyoe, akhé jih nyoe hanjeuet tapeubuet lé sapeue, han troh lagée tujuan. Nyang penting aci beudôh bansa Aceh meujuta sigoe. Meunyoe han troh ék tareubot keumbali neukoh geulinyueng lôn. Tapi uroe nyoe hai tem. Nyang na peugah meunoe, peugah meudeh, karu lam TikTok. Nyoe nyang na. Nyoe nyang na tapi han tem beugerak. Pakon han geukirém mandum keukuatan beusama-sama geutanyoe, kareuna nyang tapeujuang saban, tujuan nyang saban, pakon han tatem beugerak? Pakon geutanyoe han tatem dukong-meudukong? Pakon? Nyoe nyang jeuet keu peusoalan nyang paleng rayeuk di dalam fase nyoe. Sabe ka lôn peugah. Fase nyang paleng bahaya uroe nyoe na kheueh pengkhianatan nyang teujadi dalam M2 Sengki. Nyan uroe nyoe lahé sisa, lahé ureuëng-ureuëng nyang hanya jeuet keu bansa lamiet. Meuharab-harab bak partai, meuharab-harab bak pemerintah, nyan nyang na teuk inoe. Ha, lheueh nyan karakter beurani ka gadôh. Tinggai karakter bangai ngon karakter teumakot. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Teunyata karakter bangai ngon karakter teumakot dan karakter fanatik buta nyan nyang tinggai lhée boh. Setelah terjadi revolusi yang direvolusikan oleh Allahyarham Teungku Hasan di Tiro thon 76. Sisa uroe nyoe tinggai lheueh keureubeuen bansa 30 ribée, geumeukeureubeuen Pulo Beudé, keureubeuen kan kompak, tinggai inoe lhée boh peukara nyang tinggai di Aceh uroe nyoe. Bangai, ha? Lheueh nyan fanatik buta, kemudian teumakot, nyan lhée boh. Maka geutanyoe uroe nyoe nyang meurasa droe bansa hana teumakot, geurakkan lam revolusi, seupeugah tapeugadôh urat teumakot, dan tapeugadôh rasa bangai, tapeugadôh rasa fanatik buta. Maka tapeugerakkan secara modernisasi lewat DCRRA. Nyoe milék bansa Aceh, lagée wali bentuk revolusi di Gunong Halimon. Kon milék wali. milik bangsa Aceh. Siapa pun yang bisa mengembangkan, yang mau berjuang bersama-sama, silakan terbuka. Hana meudaleh, dan geutanyoe sabe tahimbau, tasurukan, hana tertutup, terbuka, transparan, tapeugah haba. Karena nyoe cara-cara yang hana melanggar hukum. Sabe-sabe lôn peugah. Cara-cara yang hana melanggar hukum. Karena apa? DCRA berusaha menghentikan cara-cara seumiké kekerasan, cara-cara seumiké prang merajalela kurban bangsa nyang peubloe beudé jeuet jak peungeuet bangsa. Nyan tagadohkan cara-cara muprang panyang. Muprang jeuet, tapi beukatéh watée ka seb syarat. Nyoe hana seb syarat peue tamuprang, ipoh teuh mandum tu nyan. Ha? Lheueh nyan na beudé dua krek peubloe, meunyoe dua krek hana peubloe, watée ka 20 krek, watée ka 1000 krek baru peubloe, menyerah. Nyan cara nyang ka lheueh takon. Nyan gadohkan cara-cara lagée nyan. Maka tagerakkan uroe nyoe cara-cara non kekerasan. Apabila pertahanan, silakan, lôn hantom lôn larang. Tapi nyang lam DCRA nyoe revolusi tanpa dengan kekerasan. Nyoe harôh neupaham. Apa dengan kekerasan? Maka pakon Teungku Syeki hana idrop, hana ini, hana itu. Kiban idrop. Geutanyoe hana talakukan dengan cara-cara kekerasan. Hana taserukan cara-cara jak poh-poh gob dengan cara-cara itu. Cuman secara internal geutanyoe peureulée talakée tanggung jaweueb. Bék salah. Pakon talakée tanggung jaweueb bak si Malik? Karena jih sebagai ateueh nama pemimpin GAM. Maka jih wajéb lakée tanggung jaweueb bak jih. Alah meujih ureuëng mugée pisang, mugée eungkôt nyan, mafia-mafia hana ateueh nama Aceh Merdeka, hana talakée tanggung jaweueb. Karena jih ateueh nama meuntroe watée nyan, jak kudeta wali, kemudian hasil dikudeta lagée pak jak bangsa Aceh, wajéb bangsa Aceh lakée tanggung jaweueb. Kon sekedar lakée tanggung jaweueb, ikat bak-bak tiang listrik payah taikat. Nyoe seumeusti jih, nyoe hana lé karakter bangsa Aceh nyang lagée nyan. Nyoe maka lewat revolusi keuh takuatkan kembali kekuatan rakyat. Deungon na kekuatan rakyat, mandum kekuatan hana ék dilawan kekuatan rakyat. Karena tanpa rakyat, negara sekalipun hana. Nyoe neupaham. Tanpa rakyat nyang partai-partai payah plueng lam, payah boh lam krueng. Nyoe karena geutanyoe hana tabeudôh, maka awaknyan beudôh. Sang-sang awaknyan kong. Padahai tanpa geutanyoe hana awaknyan. Nyan sabe-sabe ka lôn ulang. Pakon lôn ulang lom, semoga revolusi nyoe beumeukab bak ulée bangsa Aceh. Beuna keubreunian. Maka lôn surukan bak droeneuh, lintas barat. Beubeudôh, mita cara aju. Ka lheueh lôn peugah cara mita péng untuk jak kiban. Jak bak barangkasoe aju. Pat-pat nyang na ureuëng jok jak aju. Ha, nyan jak laju. Asai geutanyoe uroe nyoe hana peukeubencian, hana sapeue-sapeue. Karena di awaknyan singoh watée rakyat ka meugerak meuseuluruh Aceh, nyan awaknyan payah plueng keudroe. Payah plueng geutanyoe. Meunyoe hana plueng, hana itho plueng. Cuman dinoe pakon lagée awaknyoe, lôn pakon lôn keulileng Aceh, meurumpok ngon partai, meurumpok ngon nyoe, meurumpok ngon jih, duek ngon po nyoe, duek ngon po jih, peue peugah? Hana tatoh jak. Ka tajak keunan laju. Singoh meunyoe ureuëng droe ék neupeubeudôh, tajak keunan. Nyan basa jih. Jadi, maka jih ureuëng luwa nanggroe bék neuéh. Bék neuéh, neusurukan nyang saban, neukirém ureuëng. Saban-saban tapeulaku. Bék neuanggab nyoe ata Teungku Syeki. Nyan cara seumiké. Kiban ortodok, kiban fanatik. Ha, maka oleh sebab nyan, syedara ulôn kru seumangat, Teungku Musa Wali, Teungku Raja Indra, ya aktif. Nyoe ureuëng na meudarah peujuangan, walaupun nyoe nyan pat posisi non, hana masalah jih leubeh peugah. Nyang penting revolusi beujalan. Ha, meunan cit aneuëk muda, meunan cit peusan paspor Aceh Melaya, nyan meunan cit Teungku Musa Wali, nyan sabe-sabe aktif. Nafis, walaupun nyan pat mantong, pat mantong geutinggai, pat mantong lam peurjalanan, teutap geuikuti teuntang reuncana revolusi nyoe. Maka nyang lôn fokus uroe nyoe revolusi nyoe di Pidie. Tapeugöt titik kumpôi jih dikeue simbol peundopo Pidie. Nyan ingat, sinan na alôn-alôn nyang kuasai, nyan tanoh geutanyoe nyan. Tanoh Pidie, hanjeuet tamong ureuëng laén jak kuasai, lheueh nyan geutanyoe teumakot. Asai nyoe hana talakée poh, tapeugah haba beugöt-göt. Nyoe hana kah nyoe troh hana keupeuntengan kamoe, teubiet. Hana keupeuntengan kamoe. Nyang na keupeuntengan bansa Aceh, buka lapangan kerja seuluas, nyan barô keupeuntengan geutanyoe. Lheueh nyan huköm, jalankan huköm, nyan barô jalan keupeuntengan geutanyoe. Keutika uroe nyoe dijalankan, hana keupeuntengan geutanyoe nyan. Keupeuntengan mafia-mafia padub droe. Nyan sabe ka lheueh lôn peugah. Maka titik kumpôi Pidie. Maka lôn simbolkan mandum simbol bansa. Simbol mandum para tokoh-tokoh nyang berkarakter beurani dong ikeue. Ha, lagée Teungku peusan paspor, jak, bék tinggai, bék ngambek, bék sapeue, beudôh. Oh, hana watée, hana masalah. Tengok ureuëng lam kehidupan, kadang-kadang tamita raseuki. Meunan ka na watée siuroe sagai talakée watée. Dari 12 buleuen, dari 36 uroe nyan, 360 uroe nyan, siuroe lé talakée. Talakée siuroe, pakon hana neujak dum? Neujak siuroe sagai. Nyoe kon buet tieb uroe, buet siuroe, siuroe. Ha, jadi sempatkan dalam gerakan watée taserukan siuroe atau lam sigoe, lam sithon na padum goe, nyang siuroe jak sagai. Ha, jadi coba neukuasai uroe, neutinggalkan buet-buet siuroe nyan. Karena hana neutinggai buet, hana kaya raya cit nyang udeb lam penjajahan. Ha? Asai ka glah-glah tamudeb lé, teunudeb lé. Lagée meunan cit lôn uroe nyoe, 100% lôn ka lôn pike terhadap persoalan Aceh. Hana lé lôn keureuja, hana sapeue, peue nyang na lôn pulo ju untuk udeb lôn. Tapi lôn akan lôn usahakan lôn jak lé, lôn woe lé. Kon lôn peugah-peugah mantong, lôn jak lôn woe. Kiban cara lôn cok risiko, cara lôn cok tanggung jaweueb. Meunyoe na ureuëng laén jak saban-saban tatu, hana masalah. Bék enteuk ka fitnah meunoe, fitnah meudeh, ka peugah nyoe ata gob yue, ata gob peurintah, ata gob bayeue. Geutanyoe deuk-deuk droe tawoe. Ikalon jeulaih-jeulaih, mantong jipeugah ata gob bayeue. Göt that hanco ka mental bansa Aceh. Nyoe syedara-syedara lôn uroe nyoe, kru seumangat, saleuem peumulia keu droeneuh, walaupun na lôn kheun tajo-tajo bacut, lôn lakée meuáh. Nyang sangat penting, revolusi di Pidie. Wahai bansa lôn, alkhusus teumpat lôn lahé di Laweueng, neubeudôh mandum. Neujak laju, kiban cara neumeukumpôi bak-bak keuchik lakée péng, pampung-pampung lakée, asai bék na keukerasan. Kreueh bacut hana peue, asai bék na keukerasan. Nyang ureuëng droe beutroh, neujak ngon moto, neujak ngon Honda, jak ngon itangen, jak ngon ureuëng kapeue jak aju. Lantoe tajak meurabu abéh inan. Lantoe tajak meuramien nan sigoe. Sigoe teuh. Antara sesama ureuëng nyang na di Pidie, sesama ureuëng nyang na di lintas barat, lintas timu, lintas teungoh. Jak sigoe Pidie. Tagom di Pidie, saban lagée di Banda Aceh cit saban. Hana, bék deuh pakon hana jak Banda Aceh. Banda Aceh ka lheueh tajak. Karena saban, pat mantong jeuet jikalon di media, pat mantong jeuet jikalon lé donya. Nyang penting bansa Aceh ka bangkit. Bék enteuk ka peugah pakon hai Pidie, Pidie, pakon hai u Banda, u Banda pih ka lheueh tapeulaku. Meuho lheueh peulaku. Saban. Nanggroe tanyoe nyoe beurangkapat jeuet tapeulaku. Maka jih ulôn cok simbol Pidie, seumoga teugerak bansa lôn di Pidie meusigom donya. Teugerak bansa lôn lintas barat, lintas meusigom donya. Teugerak mandum geutanyoe untuk saboh droe tu. Hana perpecahan nyoe. Bék jak propaganda ureuëng laén tu ka peucah, ka ini, ka itu, hana. Kecuali ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe nyoe nyang bék seungab lé uroe nyoe. Serukan nyang saban. Peugah video nyang saban. Peuleumah bak bansa bahwa nyoe saban kompak untuk taserukan nyang saban. Jadi nyoe nyang sabe-sabe lôn sampaikan syedara-syedara lôn. Kru seumangat. Jadi ureuëng droeneuh bék neutamong, karena lôn pakai nyoe, hana peue neupeuaktif lantong, neutyping jeuet peue mantong beutôi. Beutôi Teungku Raja Indra, amphon, beutôi, nyan droeneuh sigoe kali nyoe beutroh Pidie. Kiban cara, neujak padub boh moto. Meunyoe droeneuh na panglima-panglima awai dum pakat, mumpok ngon inoe Pidie. Bék enteuk sabe peugah hai tem, hana pakat, hana ini, hana itu. Ka lhée thon tapakat Teungku Raja Indra. Aci beudôh lintas barat neukuasai droe daerah nyan. Ba keunoe, dua boh moto jeuet perwakilan hana meudaleh. Dua boh moto jeuet perwakilan. Meunan cit Teungku Mustawali, nyan DCRA nyang aktif dari barat selatan cit nyan. Nyan ba yum padub boh moto. Ha, jadi hana meucéh tanyoe jak keunan. Nyoe saban ka lagée tajak keunan. Inoe kana teknologi nyang canggih. Komunikasi lewat telepon, lewat titit, telepon titit jeuet cit. Ha, peugah, "Oh, peureulée telepon lôn, telepon lôn, kana sabe lôn jok lôn telepon." Ilôn ureuëng terbuka, transparan, hana som-som. Kana buet nyang tasom nyoe leumah kana teknologi cit inoe. Peue nyang tasom lom? Ha? Tasom lam uruek, tasom lam uruek itu peue? Peue nyang tasom? Peugah ayu trang, peue risiko tacok? Ipada tasom risiko cit. Ha, nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droe bansa lôn meusigom donya. Kru seumangat, kru seumangat. Lôn inginkan ureuëng-ureuëng droe di luwa nanggroe peugöt video nyang saban. Pais Lois Aceh. Nya, jroh, lôn tinggai di Bandung, Teungku Pais. Baroe di Aceh meuulang-ulang lôn meubulon-bulon, nyoe lôn di Bandung. Meunan cit ureuëng di Jakarta, neuci laju nyang na jiwa-jiwa darah peujuang, beurangkapat jeuet neuduek. Beurangkapat droeneuh duek, bék na istilah, oh, nyan ahli punggong Jawa duek di Jakarta, nyan keuh ipeupeucah beulah geutanyoe. Padahai ureuëng di Jakarta, ureuëng di Bandung, ureuëng di Bekasi, ureuëng hana teupat-teupat, awai mandum meususah payah untuk bantu peujuangan, bloe beudé dalam segala cara. Tapi peue nyang teujadi, meunan le beudé, meunan dikoh beudé, meunan cok jabatan, meunan dipeukaya droe. Kiban han keucewa bansa tu. Maka oleh sebab nyan, Pais Lois, meunyoe droeneuh di Jakarta jeuet neuhubungi lôn, dan kemudian tameusapat ureuëng-ureuëng di Jakarta padub droe untuk tamita cara beuna dana untuk tapeugöt, takirém keunoe u Aceh, meunyoe han ék woe, karena kesibukan kerja kegiatan, kiban cara, neutuléh telepon lôn, lôn sabe na lôn peugöt bak FB lôn, lôn telepon lôn. Jadi neucok yue peran saban-saban, saban lagée lôn cok peran, meunan cok peran sidroe, hana beda. Karena lôn nyoe kon untuk sebagai ureuëng nyang akan duek jabatan nyoe jabatan kon. Singoh watée kana negara akan dipeuduek lé ureuëng-ureuëng laén, soe nyang leubeh mampu. Jadi bék sampai diprovokasi. Lôn hana kucalon droe gubernur, hana kucalon droe bupati, hana sapeue. Cuman cara-cara politik teknologi nyoe uroe nyoe beuneutuoh lé ureuëng droeneuh. Kiban cara tamainkan. Semoga nyoe gerakan nyoe beujalan. Mandum jeuet tamainkan. Nyang penting boh jok, boh bulangan, takalon ureuëng nyan pat, kiban geupeugah, kiban geupeubuet. Bék gohlom lheueh geupeugah laén geupeugah, meunan geupeugah, meunan geupeubuet, lheueh nyan tapeugah nyang hana geupeubuet. Nyoe nyang teujadi, dikheun dipeukacau. Karena alasan-alasan untuk bék jeuet lé bergerak perjuangan. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Kru seumangat. Teungku Faiz Lois dan mandum ureuëng-ureuëng droeneuh. Sabe lôn peugah YouTube tiep uroe Tuhan. Neuci kalon. 3 thon nyang sabe-sabe lagée nyoe. 3 thon sabe-sabe lagée nyoe. Soe sipo sinyak nyang na 3 thon lagée nyoe sabe-sabe? Nyang na bék neuba lé fitnah, neuba lé ini, neuba lé itu. Ha? Jadi geutanyoe nyoe di dalam kondisi yang terjadi penyerahan Aceh lom lam NKRI oleh peuté MoU Helsinki, maka geutanyoe harus mampu tagerakkan dengan segala cara, tapi u mandum cara bék na mudah dijerat hukum. Na jeulaih? U mandum cara nyang tapeubuet bék mudah dijerat hukum, karena Aceh Indonesia. Nyan sabe lôn peugah. Pakon lôn peugah bék neumelakukan dengan cara-cara kekerasan? Pakon lôn peugah sabe-sabe? Karena nyan cara-cara kekerasan donya dikecam. Bék hana neuteupeue droe, bék tapeugah Indonesia, donya dikecam. Nyan na hukum-hukum droe apabila melanggarkan kekerasan. Nyan lom nyang dikecam donya adalah SARA. Nyan dikecam donya. Geutanyoe tateunak agama gob, takheun keu gob, takheun keu suku gob. Nyan adalah pelanggaran nyang beunupat ureuëng droeneuh. Maka geutanyoe, agama geutanyoe, perjuangkan keu agama geutanyoe. Ha, Aceh perjuangkan keu Aceh, ban keu Aceh ka Islam. Tapi ureuëng dukong untuk jeuet neugara geutanyoe beurangkasoe. Jadi meunyoe tapeugöt permusuhan deungon gob, gob hana peugöt permusuhan deungon geutanyoe, nyoe keuh nyang jeuet keu persoalan nyang paleng rayeuk sampai Aceh hana merdeka. Tapeusempit gerakan droe teuh. Tapeugah lé awak Jakarta, awak ko peue jak lih punggong Jawa. Nyan bahasa jih. Pat jeuet tacok perjuangan. Geutanyoe lam nanggroe pun ureuëng nyang menyerah dum, ureuëng nyang cuak dum, ureuëng luwa Aceh dum nyan nyang bantu perjuangan. Nyan ma teuh yah teuh nyan mandum ureuëng Aceh, tapi troh bak aneuëk keuh ka jeuet keu cuak dum. Meunan cit geutanyoe tameukawen ngon ureuëng Aceh dum. Nyan hana mandum. Tapi han geutem cit beugerak perjuangan. Igob keuneuk meukawen ngon soe dum, ngon bulek, tapi tetap lam perjuangan. Jadi bék nak peugöt permasalahan nyang hana masalah. Uroe nyoe masalah geutanyoe adalah Aceh geutanyoe uroe nyoe dalam penjajahan. Aceh geutanyoe dikhianati oleh ureuëng-ureuëng yang mengkhianati perjuangan, yaitu Malik Mahmud dan rakan-rakan. Muzakir Manaf sebagai panglima yang harus, nyan ureuëng masalah. Bék na peumasalah keu ureuëng-ureuëng laén. Soe gubunur beurangkon? Ureuëng Aceh cit. Nyang jajah geutanyoe ureuëng Aceh cit. Soe bupati seulama nyoe? Ureuëng Aceh cit, ureuëng nyang lam geutiek wali dum. Nyang jajah geutanyoe ureuëng nyan cit dum. Jadi bék menciptakan suasana nyang hana lam masalah neupeugöt masalah. Nyoe nyang bék teujadi. Pakon lôn tiep malam, semoga na nyang hana deungoe lom jeuet neudeungoe, na nyang ka deungoe. Semoga geutanyoe, peue nyang Teungku Syeki sampaikan nyoe hana bermaksud untuk peupeucah beulah, tapi peusaboh bansa. Nyan ingat, bék diadu domba lom. Maka pakon habéh lôn peugah, pakon han ureuëng luwa nanggroe geuserukan nyang saban lagée Teungku Syeki serukan. Pakon han Teungku Raja serukan lagée Teungku Syeki. Kon Aceh that Teungku Raja cit. Pakon? Peue ka neupaké urat teumakot? Berarti ka neupaké urat teumakot. Lôn hana paké urat teumakot. Meunyoe hana ka neupaké urat teumakot, dukong keu ureuëng nyang beurani. Nyan jeuet cit. Iron meuseu ka teumakot. Ya kan? Dukong keu ureuëng nyang beurani. Ha, nyan cara, hana lé cara laén nyan. Bék geutanyoe teumakot. Tapeugah nyoe, ujong-ujong bék gob peubuet. Nyan nyang na teujadi uroe nyoe. Meunan cit Teungku aneuk muda, lanjutkan. Sampaikan lewat statement Facebook kon na, peue kheun, "Kamoe meudukong revolusi. Wahai bansa lôn, pat mantong droe nyang meuseu droe di Pasé. Wahai bansa lôn nyang na di Pasé, neujak, neujak u Pidie, neupeuramé, neupeuramé, neumita ilah daya, neujak saban-saban. Peue tapeuleumah bak donya bahwa bansa Aceh mantong na." Meusti jih Teungku Raja di Aceh Selatan, di Meulaboh, di Nagan Raya. "Hai bansa lôn nyang di Nagan, neujak, neuulah daya, neujak nyang ata Teungku Syeki sampaikan. Ha? Neujak, neujak, neupeuramé." Oh, Teungku Raja hai neujak, yue jak ureuëng laén nyang ék jak. Ha, deungon na Teungku Raja peukaba, berarti na ureuëng 10 droe likot Teungku Raja ka geujak. Mungkin hana geudeungoe Teungku Syeki, deungoe Teungku Raja. Meunan cit nyang laén-laén. Aci peugöt saboh video. Nyoe na watée mantong. Nyoe ulôn keuneuk preh Teungku Raja, Teungku aneuk muda, Teungku Pais. Oh, meusti jih nyang teumakot hana peue paksa. Nyan, Khalid Al-Munawar, doa kamoe di Asia Tenggara, semoga beuramé lahé patriot-patriot bansa Aceh darah aulia. Subhanallah. Nyan ureuëng nyang ka muphom, ureuëng nyang hana payah tanyong darah peue droen, hana payah tanyong lé. Huh? Nyan droe geubeurani, teuntée nyan na darah, darah nyang lagée indatu geutanyoe, kareuna na tanggong jaweueb darah teuhadab peusoalan Aceh. Jadi nyang lagée nyan, syedara lôn, nyoe peugöt Teungku Khalid Al-Munawar cit. Deungon cara peugöt laju, peugöt laju statement-statement. Neudeungoe bahasa statement, meunyoe ureuëng droe hana tuoh peugah haba nyang hana meulanggar huköm. Wahai bansa lôn, bansigom donya, nyoe simak. Droeneuh nyoe, u mandum punya hak nyang saban udeb di Aceh, deungon udeb nyang seujahteura, nyang makmu ateueh neugara droe teuh, kareuna geutanyoe na lam seujarah. Asai bék neulakukan deungon cara-cara keukerasan, kareuna nyoe deungon cara-cara hana keukerasan dilindungi oleh undang-undang, baik undang-undang revolusi PBB maupun undang-undang peue mantong nanggroe, teumasok Indonesia. Maka geurakkan keukuatan rakyat non keukerasan, geurakkan deungon keukuatan rakyat meusaboh droe, sampaikan hak droe. Nyan han akan meulanggar. Apabila na beurmasalah deungon cara, tanggong jaweueb saban-saban. Dan lôn ureuëng nyang dong ikeue. Dan lôn ureuëng nyang siap dilée digari lôn. Apabila nyang lagée lôn peugah nyan lôn sampaikan. Beutôi Aceh Malaya, ureuëng Aceh ka habéh darah, ka habéh jeuet keu lakmiet Hindia Beulanda dum. Nyan seumoga ukeue bék lé na lagée nyan, tameudoa seubeutôi jih bansa Aceh hana bansa nyang teumakot seubeutôi jih. Cuman gara-gara MoU Helsinki, kareuna uroe nyoe na panglima ipeugah barokon nyan, nyang gagah-gagah barokon, ka jak seumah merah putéh, jak peuduek burung garuda, jak cok jabatan, nyang laén ka tahe gantoe, ka lagée dihipnotis. Ha, maka pakon lôn seurang awaknyan sabe, seumoga beuna keusadaran. Nyan tujuan jih, seumoga bansa Aceh keumbali keupada bansa nyang punya karakter. Karakter indatu tanyoe ngon sikin ngon parang geulet Beulanda. Han geubi sagai-sagai tinggai inoe di Aceh. Geulet. Barangkapeue, apapun resiko. Alhamdulillah, ék geupeurjuangkan dan ék geubuktikan walau keureubeuen bansa meujuta droe watée masa nyan, tapi Aceh teutap mantong Aceh milék bansa Aceh. Nyan saboh watée masa Beulanda. Meunan cit masa Jepang. Jepang payah iplueng. Kemudian kekosongan pemerintahan di Aceh. Hana lé ureuëng-ureuëng nyang carông, hana lé ureuëng-ureuëng nyang beurani-beurani duek, kon hana lé ureuëng-ureuëng beurani lé, kareuna peusiapan geutanyoe watée nyan hana lé sempat tasiapkan droe teuh. Soe jeuet keu presiden, soe jeuet keu wali neugara, soe jeuet keu sultan, kareuna geutanyoe diadu domba lom di dalam nanggroe, kareuna dimeureubot-reubot lom untuk keupeuntengan nyang hana jeulaih, maka di saat keukosongan nyan, Teungku Daud Beureueh beuluwah keubu, kareuna ka hana lé beuluwah keubu geuh, kareuna tujuan gobnyan bék sampai teujadi prang cumbok meuulang-ulang lom, maka deungon alasan nyan gobnyan geuseurahkan Aceh lam Indonesia deungon bulat-bulat pre tek-tok geuseurahkan, tanpa musyawarah seucara menyeluruh. Nyan bak tujuan göt, tapi teunyata hasil jih hana göt. Nyan keuh keuhancuran tanyoe. Sinan. Jadi han jeuet cit tapeusalah. Oh, bahwa nyoe Indonesia ka ijajah nyoe, ka ini, ka itu. Ka taseurahkan keudroe teuh. Ha? Tapi dinoe keutika Indonesia hana keuadilan, hana lagée harapan, beudôh. Tarek keumbali droe. Kareuna nyan ilegal, lôn sampaikan. Aceh tamong lam Indonesia ilegal. Kareuna hana berdasarkan konstitusi pada kesultanan. Jak tamong-tamong meunan laju. Nyan hak tasampaikan lam seujarah. Jeuet tabuktikan dari seujarah Daud Beureueh nyan. Jadi nyan keuh cara-cara nyang hana meulanggar huköm. Maka DCRA, Duta Sentra Revolusi Rakyat, geutanyoe jeuet tajadikan rumoh peujuangan, rumoh beujuang tanpa keukerasan, rumoh beujuang berdasarkan seujarah. Jeuet tagunakan. Barô singoh watée ka na dukungan dari nanggroe-nanggroe peugöt peurtahanan, nyan hak daripada bansa Aceh. Memang nyan na lam sistem negara. Rak negara Indonesia na teuntra, na polisi. Ha? Na hakim, na jaksa, na DPR, nyan watée ka na negara. Geutanyoe meunan cit, watée ka na peungakuan, na teuntra geutanyoe lom, na polisi geutanyoe lom, na gubernur, na presiden. Nyan watée geutanyoe ka ék tareubot saboh sistem negara. Tapersiapkan, silakan. Oh, pertahanan, silakan. Apabila memang ka na keumampuan pertahanan. Jadi, meunyoe gohlom na keukuatan pertahanan, pertahanan rakyat mantong. Suara-suara rakyat. Beudôh rakyat meujuta, nyan ka leubeh pada neumuprang. Nyan harôh neupaham, syedara-syedara lôn. Jadi, bék bacut-bacut toh beudé kamoe nyang muprang. Keupeue? Jak pulo lom. Lheueh tajok beudé sikrek dua krek nyoe tapulo aneuk-aneuk leumo, aneuk-aneuk kaméng nyoe, tajok beudé nyan bang ka lheueh jak pulo lom. Meunan tujuan nyang muprang. Kon nyan teungku. Pertahanan, bék jak seurahkan beudé bak gob. Bék tayoe koh beudé bak jaroe. Nyan ban bangai, nyan ban ngeut adalah daripada MoU. Bak jaroe teuh keumah ikoh beudé. Kon dihab, bak tamita susah payah. Ban ka meukumpôi meuribée krek beudé, meuploh ribée krek beudé, bak jaroe tajok mangat-mangat. Ban ipeugah teungku-teungku meutuwah, kumpôi laju, kumpôi laju. Ka jeuet nyan ban uroe. Pakon? Karena nyang dong ikeue watée nyan masa Muzakir Manaf, watée nyan, nyan cit ureuëng-ureuëng kon ureuëng muprang. Ureuëng jak cok keuseunangan lam prang tuan. Nyan harôh lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh. Maka watée masa prang Teungku Abdullah Syafi'i han ék teugoda. Beurangkadop jeuet ipeugah ureuëng kapeue, teutap komunikasi teutap, tapi peundirian teutap ateueh nama bansa. Nyoe harôh lôn sampaikan cit bacut, beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh. Maka, fase MoU Helsinki adalah fase terburuk sejak na Aceh. Lheueh tajak muprang maté-maté kureueng 30 ribée ureuëng, beudé tameuripée-ripée jeuet-jeuet sagoe, abéh ureuëng phang po ateueh bak tapeuseupok, bak tapeusaboh beudé, na nyang dilet, na nyang timbak, na nyang segala macam, na nyang iteuk rumoh segala macam, gara-gara tamita beudé, lheueh nyan ban ka le beudé, nyoe tajak peubloe beudé deungon uroe sithon watée masa Muzakir Manaf jeuet keu panglima. Sithon sagai jih. Lheueh syahid Teungku Lah, 2002 syahid Teungku Lah, 2003 ka mulai jak peugah-peugah damé. 2004 ka teujadi tsunami, 2005 ka ipeudamé laju. Ka raseuki awaknyan, beudé jai that, ka na jabatan, ka kaya. Nyang barokon jeuet keu tukang lori na i Malaysia, iwoe ka jeuet keu wakil gubernur, ka jeuet ketua DPR, ka jeuet keu ini, ka jeuet keu itu. Karena hana darah perjuangan nyan. Ureuëng meuikot-ikot. Ha, nyoe nyang teujadi, teupaksa lôn peugah bacut. Ha, jadi meunan kheueh syedara-syedara lôn mandum, pakon lôn ulang-ulang, padahai lam setiap 200 boh video lôn ka lôn seupreuk hana pri-pri. Ha? Hana pri-pri. Nyoe teupaksa lôn ulang kalimat-kalimat nyan, seumoga beumeukab bak bansa Aceh, beukeumbali bansa Aceh beubeurani, beugeuteusoe nyoe kheun wali. Bék tabaca buku wali, ka jeuet keu olahan ekstasi. Ha? Tajieb ié buku wali, tapi peunjajah meurajalela. Nyang na lheueh tajieb buku wali, karena ka jeuet lagée ekstasi, nyang tameuwakée ngon bansa droe. Tamuprang lé bak TikTok, talakée ancam lé ureuëng laén watée peugah haba teuntang peujuangan. Karena hana saban lagée poin-poin nyang teutuléh lagée tulésan wali. Hah? Ka lakée meutak-tak, ka lakée ancam, ka lakée teumeunak, nyan nyang teujadi uroe. Bék kon meunan tujuan wali. Tujuan wali keu peubeudôh seumangat, geutuléh ngon buku beumeuho seujarah, beumupat cara beujuang. Tapi uroe nyoe peujuangan nyan gagal karena dikhianati oleh ureuëng-ureuëng lam geutiek wali. Nyan lôn peugah, oleh keuluwarga wali nyang khianati peujuangan. Peue tapeusalah wali? Hana. Wali manusia biasa. Ingon ka geubeurusaha, ka habéh cara geukurban droe segala macam, jipeungeut wali, dikudeta wali. Soe nyang kudeta? Malek, bék nak tanyong bak lôn, bék nak peugah lôn. Ureuëng laén hana, bék nak kheun dokto nyoe, dokto jéh, jeulaih Malek dan rakan-rakan limong droe awaknyan. Nyoe lôn seubut. Payah ureuëng kan rupa cit mandum. Malek Mahmud, Dokto Jenny, Dokto Jenny nyang keuluwarga wali. Ureuëng lam geutiek wali, ureuëng nyang jaga wali, ureuëng nyang urôh wali. Tapi dikhianati wali bak ujong, karena yeh ka leumah keukayaan, yeh kana leumah, kana beudé ka jeuet ipulo. Lheueh nyan Bakhtiar Abdullah, nyan ureuëng tijik-tijik buku wali nyan. Nyan tijik-tijik taih wali nyan. Ha? Gobnyan, walaupun lagée nyan, ka geuteubiet, karena ka geuteupeue ka dikhianati. Mungkin gobnyan kon lagée nyan tujuan. Gobnyan ka sadar geuteubiet. Nyoe lakée meuah. Kon jak bela, peue kheun Teungku Bakhtiar Abdullah. Teutap nyan ka teutamong di dalam kandid, peue kheun ka itamong dalam sindikat nyan cit. Ha, tapi meunyoe nyang lakée meuah, hana masalah. Geutanyoe bansa Aceh peumeuah, keu gob tapeumeuah, apalagi keu bansa droe teuh. Meunan cit nyang keulhée adalah Nur Juli. Nyan lôn hana tuoh sipak teujang Nur Juli, lôn hana tom muphom awai-awai. Ha, tapi nyan itamong cit keunan. Lheueh nyan almarhum Teungku Nurdin, nyan kamoe sama-sama di Australia. Watée gobnyan mantong udeb, meutanyong, "Kiban Teungku, watée droeneuh ikot rapat di Malaya?" Oh, nyan jroh that. Oh, nyan ka kemudian geutanyoe na referendum inan. Ha, tapi meunyoe damé lam NKRI nyan salah Teungku, kamoe sampaikan. Han kheueh, tapi ureuëng laén ka cok keusimpulan. Kira-kira meunan lah bahasa watée kamoe tanyong, peuyakin nyoe ka lheueh tanyoe. Tapi keutika uroe nyoe hana lheueh, paih takalon, pakon takaji, pat sumber hana lheueh, beudé koh. Teuntra ibubarkan, soe peurintah? Karena untuk jicok péng. Karena awaknyan bék lé, bék teujadi awaknyan adalah, peue kheun, dilakée tuntutan oleh teuntra-teuntra nyang gagah-gagah. Meunan hana lé beudé, ka lagée meukeureueng. Jroh amphon, Sumeriansyah, luar biasa nyang di Medan. Jadi jeuet neucok lumboi telepon lôn lé hana meuleh, geutanyoe ka na canggih, lôn jeuet, insya Allah lôn woe kali nyoe lôn treun di Medan. Neupeusaho ureuëng di Medan, Beujeuet tameurumpok, beujeuet tawoe saban-saban. Ha, jeuet lôn ék kapai tu dari Jakarta, lôn treun u Medan. Neucok nomor telepon lôn lam FB na, meunyoe hana catat. 0812 20 55. Nyoe lôn tuléh mantong. 0812 20 55 43 77. Nyan ban lôn transparan, nyan ban lôn terbuka, nyan ban lôn siap. Lôn turi hana ampun. Kon masalah lôn saboh keuturonan gobnyan. Ha, tapi arti jih beurangkasoe bansa Aceh hana meucéh ampun. Beurangkasoe, karena nyang po Aceh uroe adalah bansa Aceh. Cuman harôh neupaham, dalam sejarah na Aceh nyang kheun dalam sistem kesultanan. Kanun Meukuta Alam. Di sinan na sultan, na raja. Maka sisa raja, sisa daripada sultan, lahirlah nyang geuboh nan ampun-ampun atau teungku. Jadi nyan memang sejarah, memang nyang Aceh meunan. Lheueh nyan teuma na saboh teuk keukuatan ulama kheun. Nyan adalah majlis kheun. Mandum nyang peuék kesultanan ulama. Nyang peuék jeuet keu raja ulama. Jadi ulama deungon raja dan sultan nyan sinergi jameun. Ha, jadi uroe nyoe geuboh teungku. Antara teuku, teungku. Seubeutôi hana masalah. Ukeue apabila negara teuka merdeka, mandum taboh ampun jeuet cit. Mandum bansa Aceh lôn tuan. Jadi bék na lé teujadi lagée prang cumbok dipeupeucah oleh keupeuntengan-keupeuntengan ureuëng laén cit. Karena kalon Aceh nyoe adalah saboh nanggroe nyang gagah lagoena, kaya raya, ijak peunyakét-peunyakét di luwa, ijak peuhadu domba. Maka teujadilah prang cumbok. Nyoe bék lé teurulang. Maka lôn sayangkan peue nyang teujadi hon-hon di luwa nanggroe. Maka nyoe nyang takhawatirkan singoh apabila Aceh nyoe lheueh lom, maka nyang teujadi peue prang sisama hon-hon nyan. Karena meurasa untuk kée nyang leubeh awai, po nyoe nyang leubeh awai, po jéh nyang leubeh awai. Nyoe nyang teujadi. Nyoe nyang tasayangkan. Pakon lôn hei lewat revolusi lôn kheun duta, duta perwakilan droe mandum. Ureuëng po Aceh, baik nyan sultan, baik nyan raja, baik teungku, baik rakyat jelata mandum, jeuet kheun droe duta. Duta perwakilan droe nyang po Aceh droe, nyang meurasa tanggung jaweueb droe tu ureuëng Aceh. Jeuet boh duta. Maka lôn boh sentral, sentral nyan rumoh. Rumoh lagée wali peugöt AM Aceh Merdeka, nyan rumoh perjuangan. Rakyat, revolusi adalah gerakan untuk takeumbalikan kedaulatan. Rakyat berarti bansa, rakyat jeuet keu bansa, rakyat Aceh jeuet keu bansa Aceh, kon rakyat provinsi. Nyan leungkap, saudara. Bék neuanggap nyoe sepele, bék neuanggap nyoe enteng. Nyoe hasil lahé nyoe, nyoe hasil tamusyawarah, hasil takalon, hasil fokus tanyoe dari 78. Lôn salah sidroe lôn peugah, dari keuturonan Po Cut Sari. Allahyarham Po Cut Sari nyang meuntro péng, inong daripada meuntro péng Teungku Muhammad Lampôh Awe. Nyan di lôn nyak cék, adik daripada mak lôn, sepupu. Jadi, kon hana jeulaih tanyoe. Bék tanyoe pat droe ini itu, nyan biasa itu tanyoe. Nyan cara peupeucah beulah. Geutanyoe ureuëng peubiaya Aceh Merdeka, keluarga geutanyoe pun. Dari keluarga-keluarga ampun-ampun cit. Jadi, kon berarti nyan tok, u mandum bansa Aceh geuboh yum, taboh yum, karena u mandum bansa Aceh kompak untuk berjuang bersaban-saban. Nyoe harôh neupaham syedara lôn, bék enteuk dipeupeucah lom, ka peugah ampun, ka peugah teungku, ka peugah ini. Nyoe bék na cara seumiké nyan. Nyoe tabuka sejarah sekilas. Jroh Teungku meutuah, jadi sabe-sabe lôn sampaikan nyoe tiep malam. Maka ureuëng droe di Medan, Teungku Sumariansyah, jeuet neucok peuran nyoe. Meunyoe memang nyoe adalah tanggong jaweueb droeneuh, cok di Medan, sampaikan ureuëng-ureuëng di Medan nyang mantong tem seumiké peue na dua, peue na lhée, peue na limong, lôn neupreh lôn, lôn siap lôn woe. Walaupun lôn gohlom turi ngon droeneuh. Barangkapeue lôn cok risiko. Peue göt, peue hana göt, lôn siap lôn woe apabila neuundang di uroe nyoe, apabila memang siap tamupok inan di Banda Aceh, di Medan. Lôn siap. Kumpuikan ureuëng. Tapi beuna ureuëng nyang peureulée tapeugah haba. Meunyoe hana, jeuet lôn woe langsung u Banda Aceh. Jadi meunan sampai meunan siap dong hana meudaleh. Jroh Teungku Munazir, Beriani, dan teungku-teungku laén mandum, teuntée nyoe lam buleuen puasa. Lôn lakée meuáh bak ureuëng droeneuh, marhaban ya Ramadan. Apabila su lôn hana meukeunong peukheun sakét geulinyueng watée neudeungoe umpama jih. Karena watée lôn peugah nyoe ateueh nyang beutôi. Hanjeuet lôn peusalah ata salah lôn peubeubeutôi. Hanjeuet lôn peubeusalah ata hanjeuet lôn peusalah nyang beutôi. Mungkin ureuëng droeneuh hana neutoh-toh nyang salah. toh nyang beutôi. Uroe nyoe nyang salah ka neupeubeutôi. Lôn kuteupeue nyan ata nyang salah nyan, hanjeuet neupeubeutôi. Nyan ata MoU Helsinki nyan salah, hanjeuet tapeubeutôi. Hana lam seujarah donya damé jak koh beudé droe seupiak. Hana lam seujarah donya damé jak bubarkan teuntra seupiak. Hana, Teungku. Nyan salah. Hanjeuet tapeubeutôi. Nyoe harôh neupeumaáh, Teungku, lakée meuáh. Jroh amphon, Teungku Sumiransyah. Geutanyoe mandum bansa Aceh nyoe kon bansa bangai, cuma dipeubangai dan geutanyoe siap tapeubangai-peubangai droe teuh. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Maka geutanyoe bansa Aceh kon bansa teumakot, tapi uroe nyoe ka jipeutakot dan siap tacok teumakot. Bansa geutanyoe kon bansa lamiet, uroe nyoe ka siap udeb jeuet keu bansa lamiet. Ka gadôh karakter keumuliaan. Meunyoe geutanyoe bansa tateupeue droe bansa mulia, hana rasa jiwa teumakot, hana rasa jiwa bangai, hana rasa jiwa geutanyoe nyoe bahwa, peue kheun, menjadi hina di mata gob. Karena ka geupeurunoe di indatu nyoe lôn tuan, tanyoe bansa nyang beuna maruah dan hana bansa laén nyang meurasakan droe sebagai bansa nyang manyang. Tapi pakon uroe nyoe ka jeuet keu bansa nyang dimiyueb lagoena, di bawah provinsi, nyang udeb keumiskinan meurajalela di Aceh. Lé nyang hana keuadilan sapeue. Sapeue-sapeue agama ka lagée na yue jak-jak buet nan. Ha, jroh, Teungku Ades Arona ban hadir. Jadi neupeugot, nyang peureulée lôn sampaikan, neupeugot himbauan nyang saban. Neupeugot himbauan nyang saban. Seumoga bak tanggai 1 buleuen 5 nyoe beumeukumpôi di Pidie sigoe. Kiban cara tagok-gok Pidie sigoe. Beumeugok-gok donya. Jadi nyoe nyang lôn harapan bak droeneuh, takumpôi ikeue peundopo langsong inan. Bak jalan peundopo, peundopo takuasai tanyoe. Geutanyoe sinan taorasi, geutanyoe tasampaikan hak droe teuh, asai kon deungon cara keukerasan. Nyan sabe lôn peugah. Maka lôn sampaikan bak bansa lôn nyang na di luwa nanggroe, Teungku Muhammad Nasir. Neupeusampoe bak hon-hon, bak peutinggi-peutinggi, bék sampai singoh teujadi lagée masa Beulanda dan Jeupang jiteubiet di Aceh, keukosongan peumimpin. Kareuna lalée geutanyoe tameupaké sama keudroe, lalée geutanyoe han tatem meugot-got sama keudroe. Akhé jih paih cok lom Aceh oleh Medan, ban kai cok lé gob barô beudôh muprang lé lom. Abéh lé ureuëng 30 ribée droe, meurdeka hana lé bak jaroe teuh. Nyoe peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh, syedara-syedara lôn mandum ban sigom donya. Maka oleh sabab nyan, lôn sampaikan bak droeneuh, wahai bansa lôn, beudôh! Beudôh mandum! Bék na lé nyang tinggai syedara lôn. Beudôh di Pidie, Laweueh, Batée, Blangano, dan peue kheun Pasilok, Wan Tanjong, dan mandum sekitar Pidie, Teupie Raya, dan Tangse, Geumpang, Garot, Padang Tiji, beudôh syedara lôn. Ureuëng-ureuëng droe nyang ka mampu neupeugot aju statement, neupeugot aju YouTube-YouTube, dihimbau, bék Teungku Syeki tok nyang himbau tiep malam. Ureuëng droe neuhimbau cit, jroh Ades Arona, siap Presiden. Jadi nyan nyang peureulée neuhimbau, neuhimbau, lôn tanggong jaweueb asai kalimat nyang himbau neudeungoe. Wahai bansa lôn ban sigom donya, bak tanggai 1 buleuen 5 2023 geutanyoe meukumpôi di Pidie deungon cara-cara geutanyoe hana tapeulaku deungon cara-cara keukerasan. Geutanyoe hak ateueh nama bansa droe teuh, tapeuseulamat tanoh ié droe dari keuhancoran. Maka beudôh syedara lôn, mandum tameukumpôi droe, neuanggab mantong tajak meuramin, neuanggab sigoe tajak meurumpok, tameutatap-tatap mata ngon bansa nyang teungoh korban, nyang teungoh bansa teumakot uroe nyoe, beubeurani keumbali. Hana meulanggar huköm, nyang bék neugunakan keukerasan, nyang bék neugunakan deungon beuntuk-beuntuk nyang meulanggar huköm, baik huköm Indonesia maupun huköm resolusi PBB. Nyan sabe lôn peugah. Nyan hana meulanggar huköm. Lôn nyang tanggong jaweueb apabila kalimat-kalimat nyan nyang neupeuteubiet hana neupeugot deungon keukerasan, lôn nyang harôh dikoh takue siap. Nyan na jeulaih. Jadi bék até keu ureuëng nyang jih ureuëng droe neuseungab. Watée tasurukan neufitnah nyoe, fitnah jih, nyoe nyang teujadi. Hah? Baca buku wali, reuboh buku wali ka jeuet keu ié tée, hah? Tapi lé nyan ka jeuet keu seungab. Lé nyan ié buku nyan tajieb, lé nyan watée ka lheueh tanikmati buku nyan, lé nyan nyang teujadi tameupaké ngon TikTok. Hah? Tameudawa ngon TikTok, tapeusalah ureuëng nyang hana, nyang korban. Hah? Bacut hana timang dia baca seujarah wali, ka karu. Nyoe nyang teujadi syedara lôn. Nyoe nyang teujadi. Kon meunan tujuan wali. Tujuan wali adalah untuk geupeuék seumangat bansa Aceh, geubaca seujarah-seujarah dasar tanyoe tapeujuang. Ban ka tateupeue nyan beudôh, bék lé seungab, bék lé tameulalée lam kamba, Bék lé tameupaké ngon aneuëk bansa. Beudôh peupeugöt barisan, maka ban seunisab meudoa. Nyan tujuan wali. Beugeupeuleumah bahwa bansa Aceh bansa nyang meudaulat, bansa nyang meurdehka, bansa nyang seutara deungon bansa donya. Uroe nyoe ban geutanyoe hana udeb deungon bansa, beudôh, nyan tujuan wali. Kon geuyue paké sama keudroe-droe. Wali hana geupeugah peujuangan wali nyan, peujuangan bansa Aceh, bansa peuseunambong, nyang soe-soe nyang meurasa jeuet untuk sambong-sambong. Nyoe nyang peunteng, nyang peunteng beutroh tujuan beuék tareubot keumbali meurdehka. Maka geupeugah wali, gata-gata nyoe kon bansa hina, bansa nyang mulia, bék tacok hina, tapeugadôh mulia. Nyang geupeugah, nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Lheueh tabaca buku ka tacok hina. Geupeugah han bicok, nyan nyang tacok. Lheueh nyan kirém keu ureuëng laén, bék cok hina, cok lé hina. Nyoe nyang teujadi syedara lôn. Lheueh nyan bék meupaké, ban seunisab tameupaké. Jadi meubalek tacok iéleumé memang ka jeuet keu ekstasi. Hah? Tabaca buku ka jeuet keu tabaca ekstasi. Ka jeuet tajép lagée taminum ekstasi. Nyoe lôn lakée meu'ah. Pakon lôn peugah nyoe? Karena nyang teujadi bentrok lam media, lam YouTube, lam TikTok, masalah baca buku wali. Harôh meugurée, bék meutirée. Maka barokon kali kamu tameurunoe, harôh hana sajan wali kon jeuet tameurunoe lewat jiôh wali. Ureuëng nyang sajan wali ka jeuet keu peungkhianat wali malah. Geutanyoe nyang jiôh ngon hana toe wali, mantong teugak lurus tapeujuang. Nyoe nyang peureulée neupahami syedara lôn. Peue ban inoe ban ka hana lé wali, pat keuneuk meugurée man. Eungkon tatirée bak nyang na acara. Bék peugah haba fanatik buta sabe. Nyoe nyang teujadi syedara-syedara lôn. Uroe nyoe fase lhée boh fase toh gagal. Fase Beulanda, fase Jeupang, seubeutôi jih geutanyoe ka keumbali bak daulat Aceh. Tapi tajak seurah Aceh keu Indonesia lagée sot. Padahai hana urusan ngon Indonesia, peugah wali. Geutanyoe hana sangkot paut ngon Indonesia. Pakon taaju Aceh? Karena geutanyoe hana siap. Nyan ka fase ka gagal. Karena geuajoe Aceh di miyueb DI/TII oleh Teungku Daud Beureueh. Beuluwah Kubu, nyang ka hana lé meudoa Beuluwah Kubu. Ha, nyan peumeu'ah, peumeu'ah. Karena tujuan gobnyan göt. Karena teujadi sigohlom geuajoe Aceh keu Indonesia, teujadi prang cumbok. Meureubot-reubot, karena geutanyoe hana siap. Nyoe lôn peugah sabe. Nyang keudua, fase keudua, pat gagal fase keudua, fase watée geujalankan lé wali, keuneuk reubot keumbali peujuangan nyoe, geubaca lam seujarah, geupeugöt buku untuk sebagai acuan, keumudian dikhianati wali. Dikhianati wali. Ha, oh, fase nyang keudua, fase Daud Beureueh. Berarti nyang fase keulhée, nyang fase wali. Dikhianati wali. Nyoe fase keulhée. Dikhianati wali, ban ka lheueh beudé masyarakat bloe beudé, ipubloe beudé cok jabatan. Nyoe keuh peungkhianatan nyang paleng rayeuk sejak na Aceh. Pakon hana jeuet kheun nyan? Nyan nyang teujadi. Ureuëng nyang lam geutiek wali, ureuëng nyang reubôh ié wali, ié buku wali, nyan nyang khianati wali uroe nyoe. Nyoe nyang harôh lôn peuthée bak ureuëng droeneuh, syedara-syedara lôn. Maka beudôh ateueh nama bansa Aceh. Mandum nyang meurasa droe bansa Aceh, baik keuturonan wali, baik keuturonan soe mantong, nyang meurasa tanggong jaweueb darah, beudôh beujuang saban-saban. Nyan nyang beutôi. Nyan nyang beutôi. Jadi bék tapreh-preh keuturonan nyan hana ateueh beugerak-beugerak ka 18 thon ka. Peue nyang teujadi uroe nyoe? Pakon han geutem meugöt, pakon han geutem meusaboh droe? Pakon han geuduek kongres untuk peusaboh droe? Pakon? Nyoe nyang akan takhawatirkan. Maka DCRA akan cok alih untuk mempersimpulkan mandum bansa. Apabila terjadi kekosongan, DCRA akan di garis depan untuk mengambil kekosongan nyan. Agar bék lé taseurah keu gob. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn mandum. Bék neukira nyoe meu'en-meu'en moyang-moyang. Nyoe ateueh konsep nyang jeulaih, aleuh hasil musyawarah, maka lahirlah DCRA. Hasil ureuëng keucewa dum, maka tapeulahirlah DCRA. Maka nyoe, tapaku supidi, kru seumangat keu teungku-teungku lôn, al-khusus DCRA dan rakan-rakan, tanpa ureuëng droe lôn pun hana mana. Bék neukira enteuk hebat that lôn, lôn hana hebat. Ha? Saban geutanyoe mandum bansa Aceh, bansa nyang hebat, bansa nyang gagah. Pakon tacok bansa nyang leumoh uroe nyoe? Han lé tajeuet meulawan lé. Ka taseungab droe, ka tapeulalée-peulalée droe uroe nyoe. Nyoe syedara-syedara lôn mandum. Jadi oleh sebab nyan, sabe-sabe lôn sampaikan bak ureuëng droe bansa lôn bansigom donya. Beudôh. Beudôh meusapat droe, meusaho droe di Pidie. Meusaho droe di Pidie tapeuleumah bak donya, tapeuleumah bak nasional, tapeuleumah bak bansa teuh nyang na di luwa nanggroe, nyang na hon-hon nyang ka geucok peukheun seulimot nyang teubai-teubai, ka geusalop droe geuh. Ha, lé nyan watée ka gadôh leupie bacut, telepon ureuëng-ureuëng bangai di dalam nanggroe. Peugah ka kujak keunoe, ka kujak keudeh. Ha, ka kupeusaho po nyoe, ka kupeusaho keudeh. Hai, Nyoe donya kana teknologi. Hana leumah bisa leumah. Apalagi nyang deuh bisa leumah. Nyang hana leumah bisa leumah apabila na tapeubuet, syedara-syedara lôn. Jadi harôh neupaham, oh, nyoe meusöm-söm, nyang meusöm lagée angén, han deuh takalon umpama jih angén. Tapi efek daripada angén na. Nyoe lôn peugah, efek daripada angén na. Na meunurot kong angén, meunurot teuga angén. Meunyoe bacut-bacut seupôi-seupôi, rhui bulée. Meunyoe teuga bacut, leubah bak pakai. Meunyoe leubeh-leubeh, geudong-geudong leubah. Nyan ata hana leumah apabila na efek deuh takalon. Meunyoe ata cit ata hana, peue tasöm? Cit hana leumah sapeue. Ha? Nyoe nyang peureulée lôn sampai. Pakon lôn peugah nyoe? Seumoga ureuëng-ureuëng droe lam nanggroe bék sampai disak ié lam punggong sabe-sabe. Bék sampai dipeungeut droe sabe-sabe. Nyoe lôn peugah, beudôh saban-saban, kareuna nyang po Aceh kon ata awaknyan padub droe, ata bansa Aceh mandum. Nyoe lôn buka tieb malam, seumoga beusadar ureuëng-ureuëng nyang tarek seulimbot teubai-teubai that di Eropa tu. Bék ya éh-éh teungeut inan deungon hasil, deungon jak deungon darah para syuhada. Peugöt lé peumimpin paleng rayeuk, buet sapeue han geupeubuet. Nyoe éh seuruan beusama na ton kalon, na geupeugah pidato. Bah han geudong ikeue media sigoe. Wahé bansa lôn, lôn ateueh nyoe, ateueh peumimpin nyoe. Lôn katakan, lôn seurukan, we say about the Aceh problem. Go on to revolution. Pakon han takheun lam bahasa Inggris, bahasa Aceh. Han jeuet bahasa Inggris, tapeugah bahasa Aceh kon jeuet. Nyoe ngon bahasa Aceh han timang. Iban cara tapeugah droe peumimpin-peumimpin raya gobnyan. Ka bahasa Inggris han jeuet, bahasa Aceh pih han jeuet. Iban cara keuneuk ngon ureuëng Aceh sama ureuëng Aceh han tatimang göt. Kiban tapeugah droe peumimpin rayeuk-rayeuk lagoena tu. Nyoe pasal lôn peugah. Ha? Maka peugah dalam bahasa Aceh beujeuet cit. Wahai bansa lôn, beudôh uroe nyoe lam revolusi. Teruskan revolusi. Sigohlom ék talakukan cara-cara laén. Nyan cara keukuatan rakyat wajéb untuk tapeugöt saboh geurakan beusama. Saban-saban, nyoe kon milék Syeki, nyoe milék geutanyoe mandum. Kon taseurukan. Peue nyang rugoe ateueh nyan? Nyang hana tapeubuet justru rugoe rakyat, gata hana rugoe, rakyat nyang rugoe. Nyoe peureulée lôn sampaikan seucara kreueh-kreueh laju. Seumoga beusadar, seumoga beumuphom bansa lôn. Jadi bék sampai laloe. Ha? Kareuna memang hana pede lom. Gohlom karakter donya, gohlom bisa meugogok donya. Sapeue hana muphom lom nyan. Kareuna lôn peugah syarat untuk jeuet keu tokoh donya adalah beurani. Beurani beuna lam ulée. Beurani bék na pakai urat teumakot. Lheueh nyan carông. Hana meucéh peundidikan tinggi raya lagoena. Carông, carông nyan adalah dari peundidikan droe teuh, peundidikan seujarah droe teuh. Kareuna ka jeuet lôn baca. Carông, ka tatuoh trik satrik, trik segala macam. Dua boh keukuatan nyan musti dimiliki oleh ureuëng Aceh. Phon beurani. Nyoe hana beurani. Lalée jak keureuja keudroe di Eropa. 24 jeuem keureuja. Ha? 24 jeuem keureuja. Ha? Watée hana teung baru peugah haba u Aceh. Meunyoe beurani peuleumah video ku kalon sigoe, sampaikan nyang jelas dan meunyoe memang carông, ék meukumpôi mandum bansa Aceh meusaboh droe. Lôn hana meucéh lôn, lôn ikot ureuëng droe mandum. Pakon keumudian han jeuet komunikasi ngon geutanyoe? Nyoe harus syedara-syedara lôn pahami mandum ureuëng droe. Pasal lôn peugah, nyoe apabila lôn singoh ka hana lé, ka lôn buka mandum. Bak saboh uroe, nyoe barô neuteupeue. Oh beutôi, oh ini, oh itu. Watée almarhum Allahyarham Teungku Ni, ha? Teungku Ni Panglima Pasé. Meunan cit, setelah nyang geuteubiet dari partai, geuteubiet dari KPA, ingin melanjutkan macam takheun beuluwah kubu. Watée ka hana lé, oh ma beutôi lagée Teungku Ni lam taikot ureuëng ka seuleusai, nyan inoe tapeugah. Ha? Nyan nyang teujadi. Nyoe bék sampai meuulang-ulang peungalaman-peungalaman buruk syedara lôn. Maka beudôh bansa lôn mandum. Bék na lé peurpeucahan, bék lé na geutanyoe saling tapupép-pupép, bék na lé syedara lôn. Nyoe Aceh nyoe kon milék Teungku Syeki, milék bansa geutanyoe. Lôn hana mungken ék kunikmati lé teuntang keunikmatan nyang na di Aceh. Mungken aneuk cucoe lôn. Ha, cucoe tanyoe mandum, bék sampai jeuet keu bansa nyang hana lé lam seujarah singoh. Nyoe nyang lôn khawatirkan. Mantong umu lôn, lôn sampaikan nyoe. Dan bak saboh uroe, ka lheueh lôn peugah sabe-sabe, apabila memang bansa lôn meusaboh droe mandum, ateueh nama revolusi pelopori di Syera, jeuet keu rumoh rakyat, jeuet keu rumoh peujuangan singoh. Kemudian singoh merdeka Aceh. Uroe nyoe lôn meudoa bak Allah, neutarek nyawöng lôn, ya Allah. Neutarek nyawöng lôn, ya Allah. Bék sampai dianggap oleh paha bansa lôn lam seujarah singoh Teungku Syeki meuharab jabatan, maka geumeuklik-klik demi jabatan. Hana. Lôn neutarek nyawöng lôn, ya Allah. Seumoga keumeurdekaan nyoe beujimat lé peumimpin-peumimpin nyang tanggoh-tanggoh mandum, nyang carông-carông, seuhingga bansa lôn beulahé keuseujahteuraan dan keumuliaan. Kareuna lôn hana mampu untuk lôn urôh bansa lôn, kareuna na nyang leubeh mampu. Nyan ban. Dan ilôn hana meucéh na sapeue-sapeue jabatan. Tapi, karena nyoe keukosongan. Beurangkapeue jeuet lôn boh jabatan keudroe, karena nyoe keukosongan. Karena harus tagerakkan nyoe. Nyoe syedara-syedara. Tapi beuneuingat oleh ureuëng droeneuh, bansa lôn bansigom Aceh. Karena Aceh nyoe milék geutanyoe mandum. Punya hak nyang saban ateueh Aceh nyoe. Maka oleh sebab nyan, kru seumangat keupada ureuëng droe nyoe watée ka habéh sabé sijeuem, nyoe lôn tamong bak TikTok ka diblokir. Ka 10 boh ka diblokir TikTok lôn. 10 boh ka diblokir. Ka keuh hanjeuet tapeugah haba di siaran lôn nyan. Maka nyang jeuet lôn tamong teuk bak Google Meet. Google Meet nyang na hubungan-hubungan telepon, jeuet neulakée untuk link Google Meet. Karena tiep malam nyoe 24 jeuem lagée nyoe sabé Teungku, nyang na jak seumbahyang, nyang na jak hana uroe peulaén Teungku dua. Hah? Lagée nyoe laju. Lagée nyoe ka meulhèe thon. Mantong cit hanjeuet sambong hubungan ngon geutanyoe. Hanjeuet sambong. Nyang ka na memang hana ipeubuet kiban sambong. Karena geutanyoe tateupeue, geutanyoe pernah tinggai luwa nanggroe, tatu'oh kiban kualitas teuma nyan. Habéh tatu'oh teuma nyan. Tapi ureuëng nyang hana jak saho, jak sel telepon. Peue ureuëng jak keumawe, peue ureuëng jak pot boh kayée. Nyan nyang telepon. Peugah teuk, "Teungku, kiban inan, göt, kamoe ka éh noe, kamoe ka éh déh." Iron bék gabuk-gabuk sigoe, hana peue meukaru-karu, hana peue peugah-peugah sapeue media. Singat-singat mantong. Lôn nyang lakukan sinoe, hana ureuëng laén nyang jeuet lakukan. Nyan nyang dibi saboh, habéh haba-haba. Ka lé ureuëng nyoe cit hana geutu'oh saho. Geukira ban ka ureuëng luwa nanggroe beuhaba cit ka meugok-gok. Gok-gok goh jantok, donya hana meugok-gok. Indonesia hana meupeungaroh pih. Keucuali ASNLF. Nyan pasal peugah. Nyan nyang na bergerak ureuëng. Nyan nyang leumah takalon. Nyan hana payah som, leumah. Rah hana lôn peugah deuh kalon keudroe nyoe. Na meugok-gok. Nyan nyang syedara-syedara lôn harôh lôn sampaikan bak ureuëng droe mandum. Jadi, teuma tameudoa bak nyang laén. Neumeusaboh. Nyang uroe nyoe lôn hana salah bak 4, bak buleuen 4 nyoe na ipeuduek peurtemuan nan di luwa. Hana meucéh meunyakni that lah. Na neuteupeue informasi jak laju. Peue nyang buet-buet, penting mandum keupeuntengan peujuangan. Nyan jak laju. Peue meudaleh? Hanjeuet jak nyan tawa SLF. Peue tawa SLF ata bansa Aceh nyan? Hana milék SLF, milék pribadi nyan, milék bansa Aceh. Cuman dikoordinir oleh ureuëng-ureuëng nyan. Geutanyoe nyang meurasa droe teuh bansa jak. Peue hana, oh, nyan kon undangan pribadi, nyan internal. Peue internal peugah masalah bansa Aceh, peue internal? Hana mupeue ilham, nyan keuh paneuk-paneuk that seumike. Hana daya bacut nyan. Hana beurani, hana carông tu. Hah? Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Jadi lôn lakée meuáh. Maka nyoe ureuëng droeneuh nyang lôn peugah haba nyoe hana beumaksud lôn peuphép. Bunoe peugah bék neupeuphép-peuphép gob. Nyoe kan kon lôn peuphép. Lôn peugah lagée nyang teujadi nyoe. Seumoga ureuëng nyoe geupeubeudôh. Geupeubeudôh droe geuh. Nyan bék salah, beda. Keucuali lôn peuphép keu ureuëng nyang teungoh peubuet. Lôn peugah-peugah nyan hana geupeubuet. Nyan barô geupeuphép. Nyoe lôn peugah lagée na. Lheueh geupeugah deklarasi ka seungab. Lheueh geupeugah droe nyoe jih ka seungab. Hana keubijakan sapeue-peue nyang teujadi di Aceh uroe nyoe. Watée taserukan revolusi hana tem dukong. Nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn mandum. Walaupun lagée lôn lakée meuáh lôn peugah. Oh, biet meusi na peubuet hana takalon di tanyoe. Ka lôn peugah teori, buet beurangkapeue beuhana leumah, beutameusom, teutab leumah. Kana teknologi. Keucuali hana tapeubuet sapeue, barô hana leumah. Keumeunang lôn peugah. Jadi hana alasan, oh, kamoe meusom-som, meutelepon-telepon tok. Peue tatelepon, peue efek tatelepon-telepon tok nyan? Keusoe tatelepon-telepon tok? Pakon ngon tanyoe hanjeuet tatelepon-telepon tok? Pakon hanjeuet koordinasi, pakon hanjeuet komunikasi? Oh curiga, oh tudoh nyoe, tudoh jéh. Nyoe cara berjuang. Nyoe peureulée lôn sampaikan. Peureulée lôn sampaikan. Seumoga ureuëng-ureuëng droe nyang meuikot-ikot daripada Hunut jeuet neutanyong lagée peurtanyaan nyang lôn sampaikan. Nyan tujuan lôn. Meunyoe kira-kira hana mampu, jok keu gob nyang mampu. Meunyoe kira-kira nyoe na keterbatasan, tameusaboh droe agar kuat. Bék tapeutheun ego sektoral inan. Droe teuh han tajalankan, gob hana ijak. Nyoe nyang teujadi. Tapi meunyoe tatem jak saban-saban, bacut-bacut sapo tameumat-mat, nyan akan kong. Tapi u mandum tamat nyang saban. Bék tamat bacut-bacut sapo nyang beda-beda mat. Tapeugah tujuan saban. Tapi han troh lagée nyan Teungku. Meunyoe u mandum nyang tamat nyan hana saléng koordinasi, hana saléng takomunikasi, hana saléng tapeukuat. Peue alasan hanjeuet neupeukuat revolusi? Lôn tanyong bak ureuëng, ci tanyong bak hon droe-droe. Peue alasan hanjeuet neupeukuat revolusi? Sedangkan menentukan self determination lewat revolusi, lewat menentukan sikap bangsa. Pakon hanjeuet geuserukan? Oh, nyan ka syeki jak hanjeuet, hanjeuet dah. Neujak lé ureuëng droeneuh. Neujak lé ureuëng droeneuh. Oh, itu bék tajak meunan, tajak meudeh, meudeh kiban, peugah. Meudeh jih nyang kiban. Toh nyang meudeh nyang ka jalan kiban. Oh, hanjeuet peugah, nyang hanjeuet peugah-peugah bak media. Ka lôn peugah, hana neupeugah pun leumah. Pakon watée neupeugah deklarasi kamoe ini jeuet neupeugah? Pakon watée neukomunikasi ngon bansa hanjeuet neupeugah? Nyan kon leumah cit ata neudeklarasi nyan. Kon hanjeuet neusom cit. Walaupun sidroe neupeugah haba, leumah. Berarti ka na nyang ingin neupeu, peue nyang neupeu, oh, hanjeuet peugah nyang hana neupeugah peue, nyang harôh na efek. Nyan teupaksa lôn ulang-ulang dari sinan. Kana ilham tu. Jroh, kru seumangat, hana lôn peuhabéh lé watée keunan, lôn close laju ka sijeuem. Sigoe treuk syedara lôn, sigohlom lôn tôb mari tareunungkan lom sabe-sabe, reunungkan nyang saban. Lagée tareunungkan baroe barosa dan thon-thon baroe dan sampoe watée gohlom damé. Kiban bansa Aceh. Meusaboh ban sinisab meudoa. Tameurepée-repée, bacut sapo, padub na resiko. Bak tameurepée-repée nyan jiteupeue oleh pihak laén. Padub na rumoh jiteut gara-gara tabantu peujuangan. Padub na harta dicok seucara paksa gara-gara jiteupeue tabantu peujuangan. Na ci reunungkan, kiban topéh tatinggai Aceh kareuna ka jiteupeue deungon ureuëng nyang bantu peujuangan, kareuna tanyoe sipil, hana taplueng lam glé, hana meuhok plueng. Geupaksa péh taplueng u luwa nanggroe, kareuna tanyoe sipil. Na ci bayangkan, padub na harta takorbankan masa nyan. U mandum bansa Aceh, keucuali padub persen mungkin nyang hana memang dalam peujuangan nyan. Nyoe mandum rakyat baik seucara tapaksa, hana tapaksa, u mandum geubantu meubaho-baho, le that keureubeuen bansa gara-gara geubantu nyan. Na nyang kadang dari kaya jeuet keu gasien, na nyang dari TNI tamong lam geurakan GAM, akhé jih bak TNI peucat, bak GAM hana mupeue sapeue. Dari polisi meunan cit, le nyang dari polisi Indonesia jitamong TNI, jitamong keu GAM, le nyan dipecat, le nyan na nyang keureubeuen syedara tu, tapi uroe nyoe hana sapeue-sapeue. Nyan ci bayangkan, na ci bayangkan peue nyang teujadi, peue nyang jipeulaku oleh Peuti Malik, peue na jitanggung jaweueb nyan. Meunan cit teuntra-teuntra inong agam nyang mantong udeb, bék tapeugah nyang ka syahid, nyang mantong udeb uroe nyoe. Kiban cara, peue na tanggung jaweueb nyoe na ci reunungkan syedara. Nyoe kon fitnah. Nyoe kon untuk peue droe kheun tamupat. Nyoe lôn yue reunungkan bak ulôn droe, peue nyang teujadi di Aceh uroe nyoe. Hah? Hana yum teulik. Nyang yum soe, ci reunungkan si Malik, Muzakir Manaf, nyan nyang kaya raya. Nyan di meuseunang-seunang, meueuforia, na padub-padub droe. Nyang barokon hantom takon silam peujuangan, nyan nyang na uroe nyoe. Nyoe neureunungkan, reunungkan kiban ureuëng nyang di Medan. Na nyang kaya raya jeuet keu gasien, nan cit Jakarta, na nyang kaya raya jeuet keu gasien, gara-gara jiteupeue tabantu, teumasok lôn keudroe, lôn tinggaikan Jakarta, lôn beurangkat u Australia. Lôn dari keukayaan ka awai leubeh na lôn daripada awaknyan. Awaknyan hana ék sapeue-sapeue, geutanyoe awai na. Tapi tatinggaikan nyan mandum kareuna geutanyoe lam peujuangan. Nyan ci reunungkan. Na diboh yum. Na diboh rakyat, apalagi nyang ka syahid. Nyoe bayangkan nyang ka syahid Teungku lah. Teungku Abdullah Syafi'i lam keuluwarga gobnyan, padub na ramé keuluwarga. Na nyang intat nyoe, na intat jéh, na nyang tanggung jaweueb. Untuk tanggung jaweueb hidup hana. Hana jipeureumeun lé. Ngon bak kubu hana jipeugléh lé. Bék tapeugah nyang tanggung jaweueb keuluwarga. Nyoe neureunungkan. Neureunungkan lom Teungku Isa Daud. Al-Syahid mandum, sampai inoe almarhumah ureuëng syik nyang barô meuninggai cit bak rasa beuluwah kubu mandum Al-Syahid. Na ci reunungkan, soe nyang na peureumeun? Hana, hana nyang peureumeun. Hana nyang peureumeun. Na ci nyang laén-laén, Al-Syahid dum, Ayah Muni, keuluwarga Ayah Muni, pat dum. Na ci Al-Syahid Abu Arafah, ho keuluwarga Abu Arafah dum. Hana soe peureumeun. Nyoe reunungkan meunan cit. Arjuna malah difitnah segala macam, teubunoh keudroe keunan. Padahai ureuëng nyang beugerak dari phon. Nyan neureunungkan dan laén-laén dum nyang hana teuseubut satu. Dan terakhir, na Saiful Cagée di Bireuen. Nyan adalah teuntra-teuntra gagah-gagah. Ipeuhabéh cit mandum. Na ci bayangkan. Neureunungkan, neureunungkan. Dan nyang laén-laén nyang hana lôn sebut satu persatu, baik nyang rakan, nyang sajan-sajan ureuëng droe, teuntra-teuntra, sampai habéh keudroe. Nyang udeb habéh keudroe, hana soe peureumeun. Soe cit peureumeun? Nyang awaknyan, nyang meuseunang-seunang, dimeuseunang-seunang lam geudong. Awaknyan, dimeuék-ék moto mewah, dikomunikasi awak ka lheueh leupeng keudroe. Geutanyoe dikambing hitamkan mantong, watée ka peureulée bak partai, ipeugah akan meunoe akan meunoe. Nyang intat sie sikilo, nyan pih hana mandum. Nyang hana dukong jih hana ibi aju ipeugah. Yuse Aceh ipeugah aju. Nyan ban nyang teujadi uroe nyoe. Peuseb keuhidupan bansa Aceh deungon 100.000 dalam sithon puasa phon, dalam sithon meugang puasa phon, dan akhé bak uroe, meugang uroe raya 200.000. Ék seb. Tamudeb deungon makmu nanggroe tu, nyoe direnungkan. Renungkan, nyoe kon fitnah. Maka oleh sebab nyan, nyoe keuh dasar wali geubeugeurak. Nyoe keuh dasar wali bék jeuet keu bansa lamiet, bansa hina, bansa nyang reundah hana setara deungon bansa laén. Nyang beuneupham. Nyoe nyang peureulée tasampaikan. Syedara-syedara lôn mandum, maka lôn hei ureuëng droe nyang mantong tinggai. Baik nyang mantong sakét sekalipun neupeubeudôh, peupuléh sakét. Nyang teuntra-teuntra agam, teuntra inong, neujak u Pidie sigoe, tameuramé sigoe u Pidie. Tameuramé sigoe u Pidie. Neujak, bék teumakot, droeneuh ureuëng-ureuëng beurani. Heh? Bék beurani lam TikTok, bék neulakée teumimbak ureuëng lam TikTok, bék neumupake lam TikTok. Nyan nyang bék syedara lôn sayang that. Watée lôn deungoe, seudeh that-that lôn deungoe. Pakon neupeugah droeneuh neubeujuang, até tapakat hana tem. Oh, hana ngon lôn neujak keu droeneuh cit-cit, neupeugah droeneuh ureuëng nyang po, nyan DCRA, hana masalah. Penting beujak lam revolusi. Nyoe lôn sampaikan bak droeneuh mandum syedara lôn. Syedara lôn nyang sabe-sabe lam TikTok. Jroh nyoe ka abéh watée, tapi na geulakée ék Teungku Khalid lôn peuék cit. Lôn peuék Teungku Khalid Anwar Munawar. Jadi, subhanallah, mari geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe tapeugadôh urat teumakot. Mari bansa Aceh, baik luwa dan dalam tameusaboh. Walaupun na bahasa lôn nyang hana mangat, kon tujuan untuk hana lôn peumangat, lôn peumangat droe-droe. Asai bansa nyang tem beudôh saban-saban. Lôn lakée meu'ah. Oh, mungken teusinggung kan? Lôn lakée meu'ah. Karena gohlom parah ureuëng droe nyoe taanggap peuti malik. Tapi keutika neubeudôh, hana neubeudôh, leubeh parah. Bék neukira nanti hana parah, leubeh parah ureuëng droe. Nyoe si Malik ka jeulaih khianati. Meunyoe uroe neupeugah hana neukhianati, tapi neupeubuet hana tem lé. Neudong ureuëng, ka lôn kheun lom kan? Ka lôn kheun lom. Nyan Teungku Khalid hana meutamong-tamong lagoe, nyoe awai ta-close laju nyoe. Close seumangat. Bari geutanyoe meunyoe nyang hana geutamong kadang, sinyal kadang hana göt, diban cara nyan. Kadang tatambah pih hana meutamong. Nyoe lôn keuneuk close ka poh 9, ka poh 11. Jadi sijeuem tok, nah, ka lewat 5 menit. Tidak menjawab. Jadi ka jeuet lagée nyan Teungku Khalid, jeuet neupeugöt siaran laju lagée lôn sampaikan nyoe, dan mari geutanyoe takirém doa Al-Fatihah sigoe troh sapo. Baik meusigoe maupun hana meusigoe, baik pat lam seumbahyang, watée neuseumbahyang pat mantong, neuingat keu para syuhada, sayang that. Di gobnyan hana seubandeng ngon geutanyoe nyang mantong udeb, nyang ka geukeureubeuen nyawa. Nyang para syahid ka geukeureubeuen nyawa, dan teuntra-teuntra laén tu ka geukeureubeuen, hana seubandeng lom geutanyoe, mantong udeb tanyoe. Mantong jeuet tameunafah teuh. Geutinggai aneuëk. Nyang uroe nyoe aneuëk kadang-kadang na nyang ka rayeuk, na nyang hana muphom cit lom. Ék digiring oleh pengkhianat-pengkhianat untuk jak peukong pengkhianatan di Aceh. Nyoe nyang tasayangkan. Maka sigoe tameudoa, sigoe beusadar aneuëk-aneuëk nyang geutinggai nyan, para syuhada nyang geupeugah droe dari peue kheun nyan, aneuëk syuhada, peue nan aneuëk syuhada nyan? Peue nan aneuëk syuhada, syuhada, aneuëk syuhada. Alah. Jroh, nyang keu syuhada peue nan? Aneuëk syuhada, peue nan singkatan lé, macam ka ibu nan. Jadi kemudian nyang ka jak peukong keu tu partai, tu jak peukong pengkhianat. Wat ngon geutanyoe dawa, ngon geutanyoe paki, nyan ban sayang that-that ka. Mungkin saja ka. Ngon dak buet mah. Hana dak peugah. Dan keu mandum-mandum teuntra agam, teuntra inong nyang ka awai geutinggai tanyoe. Ha? Dan para panglima-panglima awai geutinggai tanyoe. Al khusus kepada Allahyarham Teungku Hasan di Tuloe Beuluah Keubu. Bék sampai gobnyan dipeugah na ikut lam perdamaian nyan. Nyan hana, lôn sampaikan. Gobnyan hana, hana, tapi ipeungeut gobnyan, karena gobnyan ka tuha. Nyang lôn peugah. Bèk jak peugah wali geuteupeue. Geuteupeue wali, karena ka ipeungeut. Cuma hana wali bergerak, hana jeuet dipeugah haba, itôb haba gobnyan. Jasa, ha, jaringan aneuk syuhada, beutôi. Nyang keu-kadang nyan tuwoe jasa geumacam nan. Ha, ka geusingkat laju. Tapi nyan ya dukung peureute-peureute nyan tu. Ha. Kemudian al-khusus Al-Syahid Teungku Abdullah Syafi'i dan bersama keluarga yang syahid meusigoe dan bersama rakan-rakan pengikut yang syahid yang setia tu. Dan lain-lain mandum hana lôn sebut lé satu persatu, ka lôn sebut keunoe kon. Dan lôn jamak mandum. Dan doa nyoe jeuet takirém keu ureueng chik tanyoe droe mandum-mandum. Seumoga nyang geutinggai nyoe, seumoga geupeukong ya Allah bak sa mai beudoh bansa Aceh deungon keusadaran dan keikhlas nyang hana tatune-tune troh keudroe. Nyoe tameudoa, nyoe neumeudoa bacut sapo. Nyoe neumeudoa bacut, neuleueng paléh ureueng droe, neumeudoa sigoe sapo. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Khaliq, ya Azim, ya Muazzim, ya Hayyum, hanya pada Engkau kamoe serahkan mandum. Kun fayakun kata Engkau, maka neugerakkanlah hati bansa lôn beubeurani neupeugadôh urat teumakot, ya Allah, untuk geupeuseulamat tanoh ie, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, meunan cit keu ureueng chik kamoe nyang ka awai geutinggai, nyang geudidik kamoe, tamong lam syeuruga jantung, ya Allah. Meunan cit keu gurèe-gurèe kamoe, keu panglima-panglima al-syahid mandum, hana teuseubut satu persatu, ya Allah. Neupeuluah kubu, neupeuteumpatkan lam syeuruga jantung. Seumoga mandum bansa nyoe geubeudôh keumbali lam peujuangan, geutem maté fi sabilillah, beusiap syahid dan jihad, jihad dan syahid. Ya Rahman, ya Rahim, hanya pada Engkau kamoe meumohon, Engkau nyang po langèt dan bumoe, Engkau nyang punya keukuatan segala-galanya. Peue nyang keuheundak Engkau akan teujadi. Kun fayakun, ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiatan fil jasadin, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qalbal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wa afwan indal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa lil mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli wa sallim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Subhanallah. Walhamdulillah wa la ilaha illallah. La haula wa la quwwata illa billah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Syedara lôn, watèe neupeubuet nyoe neuingat, nyoe tapeubuet nyoe keupeuntengan bansa, keupeuntengan tapeuseulamat agama. Nyoe neuingat tapeubuet nyoe keupeuntengan aneuk cucoe geutanyoe. Seumoga ukeue nyoe seuterus jih geutanyoe jeuet saboh bansa lagèe memang bansa nyang na lam seujarah, bansa Aceh nyang meurdeka. Nyan neuseumike. Neukurbankeun peue mantong, nyoe buet nyang sangat mulia. Nyoe buet nyang beutôi-beutôi buet nyang geurida lé Allah. Tinggai geutanyoe beuna keuinginan, hana mungken troh rahmat segala macam nyang takeuheundaki dari langét keutika geutanyoe hana takeureuja, hana tabeurusaha, hana tabeujuang. Maka uroe nyoe tamong lam peujuangan. Walaupun geutanyoe hana watèe teuh mandum, tapi peue nyang jeuet tapeubuet, peue nyang jeuet tabantu, bantulah lam peujuangan. Maka nyoe kheueh meujadi geutanyoe lagèe lam peurintah Allah, geutanyoe tajalankan, tajalankan di jalan nyang beutôi, tateugah jalan nyang hana beutôi. Lagèe nyan mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.